Temaşewanê ma yê erjayey, ewro ma do mengê rojî ser o, nê rojanê pîran ser o qisey bikerê. Fayde û zerarê rojî çiçî yo? Mijarê ma no yo. Ewro meymanê ma Profesor Doktor Hesen Karsen o, Medîne ra, camîdê Pêxamberî ra tewdarê ma beno. Meymanê ma o bîn Mewlîdxan Mulla Mehmed Elî Tunc o, Siwereg ra tewrdarê ma beno. Meymanê ma o bîn Mewlîdxan Meymanê ma o bîn Mewlîdxan Mulla Mehmed Elî Tunc o, Siwereg ra tewdarê ma beno. Meymanê min o bîn Mulla Omer Gümüştaş o, Îstanbul ra tewdarê ma beno. Ê temaşeyê ma kenê, bernameyê ma şima şenê para kerê. Ma ê bernameyê xwu ziwanê dayîkê xwu na ewro virazenê. Ma razî yê ê temaşeyê ma kenê, bernameyê ma para kerê. Verê coy ez qayîl a tayn behsa Besta Kulturî ya Siwerek bikera. Platforma Çandî ya Siwerek panc rêveberê ci estê, yanî yöneticiyê ci estê. Jew Almanya Hamburg ra Sema Bayram, Îstanbul ra Muhsîne Siwerek, Îsweç Stockholm ra Îsmet Uzun, Berlin ra Almanya ra Îsmet Siwereklî, Îstanbul ra ez Silêman Roşan weşanê zindî virazena. Şopdarê Besta Kulturî ya Siweregî delalî. Şopdarê Platforma Kulturî ya Siweregî delalî. Ma her hefte çar rojî bi weşanê ganî zindî benê meymanê şima. Besta Kulturî ya Siweregî zengîn û hera ya. Tewdarê ci zanayey, roşinvîrî û entelektuelê siweregijî. Besta platformê ma de profesorî, akademîstî, hunermendî, helbestwanî, nivîskarî, piragêrî estê. Ma mirad kenê wiha rûmetanê Siwerege şima bidin silasnayîş. Ez Temaşewanê ma yê erceyê, ewro meymanê ma Medîne ra, camîdê Hezretî Muhemedî ra Profesor Doktor Hesen Karsen do meymanê ma bo. Îstanbul ra Mulla Omer Gümüştaş meymanê ma wo. Siwereg ra Mewlîdxan Mulla Mehmed Elî Tunc meymanê ma wo. وجدنا وكل ذلك عندنا يا خير الراحمين. Nimazo ewna dewam keno, 4-5 deqeyî dima herhalde qedêno. Tamam, mamoste, tu wazenê vengê telefon da. Bira, hoca ma rê esr biwano heta ne. يا متين، ارزقنا حسن الظن بك وقوة التوكل عليك. أنت الصبر. Doğru vano. Mehmet Ali Kur'an biwane. Ma wazenê bernameyê xwu, weşanê xwu dest pê bikerê. Heta Hesen Xoca o yo hona nimaz keno, Medîne Camîyê Pêxamberî de hona uca nimaz dewam keno. Ma razî yê bernameyê xwu berdewam bikerê. Mulla Omer, ti şenê ma rê Esr suresî, Baqara suresî ra Quran biwanê? Elbette, elbette, inşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله لله رب العالمين. Ruhdê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemî rê, bütün peyxambera rê, çihar yara rê, bütün ashab-ı kirama rê, bütün ewlîyaya rê, welîya rê, bütün mumîn ve mumînatî rê, êk sêr kendê, bütün merdanê hazira rê, Allah rızası için El Fatiha. Zerrîya to weş bo. Homa xeyrê to qebul kero, mamoste Mula Umer. Eyvallah, teşekkür ederim. Mewlidxan, Mula Mehme Elî, kamerayê to newe sereyê to tenya musnena. Ha. Şenê se telefonê xo dana doğru ki ma to weş bivîne. Tenya sereyê to aseno. Erdîşê to ra corê ci aseno. Ha. Newe seyno hoca. Telefonê xo ra tayn dûrî tepêşî se to weş base. Enika weş o. Enika weş o. Êk temaşeyê ma kenê, ewro meymanê ma Mula Umer Gümüştaş û Mewlidxan Mula Mehmed Elî Tunç o. Mehmed Elî Tunç Suwerek ra beşdarê ma beno. Meymanê ma o bîn Medîne ra, Camî Peyxamberî ra Medîne ra o do beşdarê ma bo. Hewna uca nimaz nêqedîya, ma do solona ci bigîrê. Verê coy ez qayîl a Mewlidxan Mula Mehmed Elî Tunç ma rê koçê dawî, terawî tayn biwano. Kerem ke. Bütün xeyrata bismillaya başleke, başleke. Hedîs û vatişê Allay şaş meke. Qeçanê xo bi Qur'an û bi hedîs aşleke. Bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Namaz û roj û awdaz bizanê, bütün şertî îslametey bizanê. Namaz de duaya doğrî biwanê, bi sidq û safîya Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Zamanî boşine vinî mekerê, witay rê tay ûjay rê bol xerc kerê, gunayana xo bol leymin mekerê, bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Ma poşman bê gerek hersî birijnê, nîmetê bê qîmet saqin nêrijnê, salawata gunayanê xo birijnê, bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Bütün ef'al û xeyr wa bo safî, o safî tayn bo jî hem beno kafî. Çiçyo ki qandê Allay bo beno wafî. Bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Emel qandê Allay bo qebul o, eger qandê dinyay bo melul o. Îtîqado zeîf daîm zelul o. Teala şanuhu Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Ya menga rojî ti bi xeyr amaya, Allay rê şukir ti ma rê daya. Ya menga rojî ti bi xeyr amaya, Allay rê şukir ti ma rê daya. Nêweşî de gunay rê ti şîfa ya. Bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Siftey rojî Îlahî ra rehmet o, 15ê ci di bol mexfîret o. Sonde bera to ma rê cennet o. Bi şewqa vajê Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Terawîh bikerê, xîbet mekerê, şew û roj îstîxfar, tewbe bikerê. Terawîh bikerê, xîbet mekerê, şew û roj îstîxfar, tewbe bikerê. Huqûqê îbada qet'î mewerê. Muslumanî vanê Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tekbîr biwanê, biwanê salawat, wa vengê ma şiro erş û meqamat, do bêro temaşay ma hûr û cenat. Bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم الأنبياء. Mamoste, saeta to weş bo, zerrîya to weş bo. Ez bawer kena, belkî Hesen Xoca amo, ez finê bona ci, ma ê zî bigîrê ma winî dewam kerê. Uca de ey va 10 deqîqe belkî berey ez bimana. Hewna nimazê ci nêqedîya. Ma bernameyê xo berdewam bikerê, heta roja nimazê xo biqedîno. Ez sayîla ravêra Mula Ömer Gümüştaşî, Mula Ömer, çinay teqwayî. Çend ma rê vajê. Beno înşallah. Allah heyra çinay teqway miradi. Allah qurba çinay teqway miradi. Abu heyat fekû levdê miradi. No çoldê dinyay di ma meveradi. Wexta heyat sevgîlî yo her ca di oy. No çoldê dinyay di ma meveradi. Wexta heyat sevgîlî yo her ca di. Wexta heyat heqîqî yo dinya di oy. Bira berî heqê şarî henmewi, cefa burî merakewi mekewi. Tewbe biki bindi Allay her şewi, bewnî behrê eşqî birîn dekewi. Nexşê dinyay ez mah kerda. Bol biterse, bol biberme her şewi. Badê mergî hesab esto. Hubbê dinyay ez mah kerda. Feryad, seday aşiq yo. Tehemmul bike dinya cayê cefa yo. Sabir bike qeder karê Xuda yo. Umut bike serdar Allah yo. Aslê beyta ez mah kerda dinya yo. Umut meke xeflan namê Allah yo. Bira berî şarî heme we, sabûrî merakebi. Tewbe bike efendi. Mewlî behrê eşqî bibî. Dinyayî ez maf kerda. Bol bi terse, bol bi berme her şewi. Ba'dê hesab Dinya hewn bi, her bi hewnê şewan bi. Dinya amya nîşan bi. Însan heme meyman bi. Sıra sıra nobet û kerwan bi. Aşiq olan daîm eşqa teyşan bi. Ehlê Allah heddê xwu di giran bi. Ehlê dinyay aciz geyra giran bi. Eger pîze mird bi, çim bi veyşan bi. Bira berî heqê şarî heme, cefa burî merakebi mekebi. Tewbe bike efendi Allah her şebi. Bimî beqê eşqî bidî mekebi. Neqşê dinyayî ez maf kerda dinya. Bol bi terse, bol bi berme her şebi. Ba'dê mergî hesab dinya. Bol bi dinyayî ez maf kerda dinya. Tamam. Hesen Hoca, vengê ma yeno to? Hocam, vengo yeno mi? Ca weş kera. Ez a, xeyrî mîyan di bê, berxudar bi. Nika tiya, elhemdulillah, bo şukur, şima selametî, rehatî. Nika mileta nimaz ra vijêna, qandê coy tiya veng bol o. Vengê min o rehat yeno şima? Vengê to nika weş yeno. Tamam. Nika nimaz ra mileta bena vila. Ze Mehmed Elî Xoca û Xoca Emer ya îlahî wendî, ze bi ganîya. Mescid-i Nebewî ra bi ganîya. Ze ma vajî bî di babetî kewtî pêmîyan. Rast o. Temaşewanê ma yê erciyayî, îmanê ma, Medîne ra, camîdê Peyxamberî ra, Profesor Doktor Hesen Parten o. Mamoste, vengê mi yeno? Ha, yeno, yeno. Weş yeno, weş yeno. Ha. Ez qayîl a persanê xwu to ra pers kera. Persê min a yew, Allay çirê ma rê roze emir ferz kerdo, çirê vano veyşan bimanê? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Wahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Ez a tiya Medîne ra, camîda Peyxamber aleyhissalatu vesselamî ra, Peyxamber aleyhissalatu vesselamî qebrê ci kişt ra pêna rê selamî kena. Ummetê Muhammedî pêro rê kam esto se, O goşdarî keno, o dima do goşdarî bikero, pêna rê selamî kena, duayî kena. O ke ummetê Muhemmedî nîyo, înan rê zî wazena ke zî bidê rayda Heqî ser, heqîqatî ser, ê zî xo adir ra bireynê. Înan rê zî rindey û hewlîn wazena. Nika eminê ma, ma vajê tabî Mehmed Elî Xoca, Xoca Emer, xo ra nê dînî konu de xo ra nê zanayê, ma kişta tipen biyolojî, kişta tip û biyolojî ra ma wina bewnê rojî ra ma va, a kişta ma wina emin kerê. Nika ewro ma çar merdimê, didîyê ma Babijî yê, no zî ma rê kêf keno. Tonê verî vatê, Qadî Babij, Muftî Babij tonê vatê ya. Evet. Înşallah, fina înşallah winî beno, boka zey her ro qûmê winî bolî yê, pêro rayda Heq û heqîqatî ser û milet rê boka xizmet bikerê, ma zî pa kêf bikerê înşallah. Amîn. He. Bismillahirrahmanirrahîm. Rebbil Alemîn sura Beqara, ayeta 181 de vano ki, Ya eyyuhellezîne amenu kutibe aleykumus siyame kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Vono senî ki şima rê ma roje ke farz se, ê ki verê şima miletêk ravêrdê, ê hinî vera hezarana serre kancî umet, kancî miletî ravêrdê, ma înan rê zî ke farz, înan rê zî emir ke. Yanî no demek Rebbil Alemîn pêna rê kerdo emir. No roje. Pekî, yanî çirê kerdo emir? Tî ey pers kenê xo ra, no çirê kerdo emir? Henda nîmetî Rebbil Alemîn dayê, vono, "We in teuddu nîmetallahi la tuhsuha." Vono, eger şima nîmetanê Rebbil Alemînî omorê se, şima nêşenê omorê. Hendik bol î. Ey kiştê ra Rebbil Alemîn henda nîmetî dayê, kiştê ra zî vano veyşa bimanê. Ney pers kenê tabî însanî, ê ke hem însan meraq keno hem zî bêmeraq zî pers keno. Nika emrê îlahî de di eminî estê. Di prensîb estê. Nînan ra jûyê ci îlet o, jûyê ci de hîkmet o. Ma îna site fam bikerê ki daha weş ma famkerdiş tê. Îlet çiç o? Îlet vono yanî no çiç o? No Rebbil Alemîn emir kerdo, o do bibo. No îlet o. Hîkmet zî faydeyê ci çi yo, zirarê ci çi yo, se kerê do se bo, se nêkerê do se bo. No zî hîkmetê ci yo. Nika zek tî hîkmetê ci pers kenê. Îlet xo ra emrê Allah o, belî yo. Allah emr kerdo. Sure ci xo ra ayeta ci ma wende. Hîkmetê ci zî, ma hîkmetanê ci ra tay qal bikerê. Çirê Rebbil Alemîn zek no roje emir kerdo? Ma wina tabî kilm bibirnê. Yanî normalde ma, YouTube kanalî da mi de, ziwandê tirkî ya hewt tena dersa de ancax ma no emin ke, ma no tarîf kerdo. Ma nika wina kilm ze özetê ci vanê ya, ze xulasa ci ma vajê. Yanî fayde rojî, Rebbil Alemînî însanî rişeno dinya se sifir mesafe do. Yanî sifir mesafe do, bi hesab ya, bi hesab de xo ya, emel de xo ya sifir mesafe do. O sifir hesabe de, hesab de gunayan keno, yanî şey keno, keno, kewno cêr, kewno cêr, kewno cêr, heta esfel safilîn şino. Ya zî hewlîn keno, şino cor, şino cor, şino cor, şino ela îlîn, heta cennet Fîrdews şino. Rebbil Alemîn no sifir mesafe de însan rişto, no îşte nê emran de xo ya, nîna ra jû zî roja, nînana muamele keno. Nê muamelîya wexto însan nê tabîyê nê muamelî beno se, nê muamelîya derece gêno. Derece gêno, peyşeno. Însan peyşeno, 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 beno layîqê cinetî. Beno layîqê cinetî, o babeta şino cinet. Înşallah Rebbil Alemîn pêna rê nasîb keno. Xora Resulullah aleyhissalatu vesselam vano, kêberê de cinetî esto, nameya ci Reyyan o. Êk roje tepşenê, pêro o kêber ra kewnê zerre. Înşallah pêna rê nasîb kero. Amîn. Amîn. Nika fayde, mesela hîkmetê rojî, kiştêna ci rububîyetê îlahî de faydeyê ci esto. Yanî Rebbil Alemîn çi babeta Rebbê însanî yo, însanan o, ê qulan de bînan o, ê ki cinîye, melekî, ruhanîye vesaire, rububîyetê ci, terbîyekerdişa ci seyîna, roje ey dono famkerdiş. Ê didi, ubudîyeta însanî, yanî qulluxeya însanî çi babeta, roje ey dono famkerdiş. Ê hîrê, roje gandê însanî rê şîfa o, gand ma do xo ra qisey bikerê, gandê însanî rê şîfa o, bedendê ci rê şîfa o. Bedenî ser o şîfa o, o a kişta faydaya ci esto. Ê didi, rihê ci rê şîfa o, a kişta tesîrê ci esto. Ê hîrê, nefsê ci rê şîfa o, a kişta faydaya ci esto. Ma do nîna, eger wextê ma bes bikero se, ma do wina kilm kilm ma do qal bikerê. Ê jûna zî heyatê însanî pêmîyan de, heyatê îçtîmaî ya zî sosyal heyat, ya zî toplum heyatê Tirkîya, nê heyatî rê zî roje faydeyê ci esto. Roje wexto mesela însan wexto veyşan maneno, hemin de veyşanî ra fam keno, derdê veyşanî fam keno. No zî kişta ci. No babeta wina şeş hewt teney faydeyê rojî, hîkmetê ci estê însanî rê, Rebbil Alemîn no babeta emr kerdo ki însan nê fayda pêrna bivîno, o sifir mesafe ra derece biyero, hêdî, hêdî, hêdî şiro vera cor, şiro derece biyero, rehat dekewo cinet. Aha. No emrê Rebbil Alemîn sebebê ci no. Nika ma bîrê eminî ser. Yanî no sihatê însanî ser o tay ma ewro mesela ma sihatî ma ya meselanê bîna hinî vera de. Çimkî o hir jû qonîyeno, hir seroko ke ma wend, hir cumle qonîyeno. Tıbbi, tıbben, biyolojîk fayde însanî rê, mesela beden de însanî ser o, sihatê însanî ser o, faydeyê rojî, zirarê însanî, zirarê ci çiç o? Mesela, esto ke ya vano ma vêşa manenê, no gandê însanî zirar dono. Însan vêşa vano beno mi. Winî mesela vanê. Ma no ney wina ez hêdî bir tarîf kera. Nika mesela ez ney vaja, jû deqe de, dinya de jû deqe de, jû deqî mîyan de 10 merdimî veyşaney ra mirenê. Dinya de no wina o. Jû deqî mîyan de, ez a tenekê zî kena qilorek wina, 10î vêşêrê, 11 o, ma vajê 10 winî daha rasan bibo. Her deqe de 10 merdimî dinya de veyşaney ra mirenê. Ya merdimo ke nêzano do vaj senî winî beno. Yanî o ke veyşaney nêdîya, çinêbîyayîş nêdîyo, do vaj senî her deqe de 10 merdimî mirenê. Ney hesab ke her ser mesela ma vajê, yan nezdîyê milyar însan keno. Wina hesab nîna. Ha, no her deqe de 10 merdimî veyşaney ra mirenê se, ney ra daha vêşî. Nê her deqe de 10 merdimî merdiş ra daha vêşî însanî vêşî mirdey ra mirenê. Ecayîb o, nîya? Yanî veyşaney ra vêşî însanî mirdey ra ê mirenê. Daha vêşî ci. Daha vêşî ci. Vêşî mirdey ra. Tonê sûk vanê ya, vanê to mirdî werdo. Vano vindî to mirdî werdo. Vanê ya, mirdî werdiş ra îşte. Mirdî werdiş ra, veyşaney ra vêşîrî mirdî werdişî ra însanî mirenê nika. Dinya de. Daha bol mirenê. Însanêk dinya de mirenê mesela, ma vajê însanêk dinya de mirenê, mergo ke yeno meyda. 125ê ci, 125ê ci kardîyovasküler sîstem ra mirenê. No kardîyovasküler sîstem çi yo? Yanî qelb û tamaran a. Nêweşîna qelb û tamara ra mirenê. Yanî çar pay ra payê merdimî însan çi babeta mireno se, yanî însanêk mirenê, qeza beno, bela beno, musîbet beno, kiştiş beno, çi babeta beno se beno, bunglerz bena, sêl beno, aw bena, afet beno, bela beno, çi babeta însanî mirenê se çar pay ra payêndê ci, 125ê ci kardîyovasküler sîstem o. Kardîyovasküler sîstem çiç o? Yanî nêweşîna qelb û damaran a. Nêweşîna qelb û damara çiçî ra yena meydan? Obezîte. Yanî vêşî kîlo ra yena meydan. Obezîte. Nika ewro no obezîte zî ewro di nêweşî, dinya de di nêweşînê muhîmî estê. Ê ke en bol muhîmê dinya de di nêweşînê. Jû obezîte o, yanî vêşî kîlo yo, vêşî werdiş o. Ê didi ruhî nêweşîna, psîkolojîk nêweşîna zek ma vajê. Nê di nêweşînê girdî estê. Roje nê wirdinan rê zî şîfa yo. Ma do hêdî hêdî qisey bikerê, çend wextê ma qal bikero se ma do îna qal kerê înşallah. No obezîte, yanî vêş, ha, vaj. Mamoste, ez qayîl a ma tiya navberê bidê, ma rê Mewlidxan Mehmed Alî Tunç, Ez Veyndana Pêxemberî ma rê îlahî biwano, ma do dewam kerê. Tamam, tamam. Mehmed Alî Hocay ma goştarê kerê înşallah. Vengê ci bol weş o. Hadi, mi serd giroto, Allah û pêxember şima razî bo. Kefaret bo boka, kefaret bo. Allah û pêxember şima pira tera. Tora, tora zî. Allah razı olsun. Ez veyndana pêxemberî, hem seyîd û hem serwerî, şefîê roja mehşerî, ya Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, ganê ma to rê feda, ya Muhammed Mustafa, rihê ma to rê feda. No tehde û cefa dî, qandê umetê Nebî, no tehde û cefa dî, qandê umetê Nebî, umet to rê feda bî, ya Muhammed Mustafa. No tehde û cefa dî, qandê umetê Nebî, umet to rê feda bî, ya Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, ganê ma to rê feda, ya Muhammed Mustafa, rihê ma to rê feda. Ez veyndana Ana pêxemberî, hem seyîd o hem serwerî, şefîê roja mehşerî. Ya Muhammed Mustafa, ya Muhammed Mustafa, ganê ma to rê feda. Ya Muhammed Mustafa, canê ma to rê feda. Derdê ma derdo giran, eşqê ma eşqê dilan. Derdê ma rê ti derman, ya Muhammed Mustafa. Derdê ma derdo giran, eşqê ma eşqê dilan. Derdê ma rê ti derman, ya Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, canê ma to rê feda. Ya Muhammed Mustafa, rihê ma to rê feda. صلوا على محمد، عليك يا جان أحمد، alemî rê bi rehmet, ya Muhammed Mustafa. صلوا على محمد، عليك يا جان أحمد، alemî rê bi rehmet, ya Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, ganê ma to rê feda. Ya Muhammed Mustafa, rihê ma to rê feda. Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Halilallah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Xatemel Enbiya. Mela Mehmet Ali Tunç, var mı? Sayıla, Mela Ömer Gümüştaş, ya Muhammed Kur'an'ı. Evet. Beno înşallah. Eger mumkun beno se wa hesab kapatmış kero. O veng yeno uca. Ha. Tamam. Ama cêr buna vengê güzel klipleri. Tamam, ez kena înşallah. Ti meraq meke. Tamam. Ben ya klip o. Nika vengo nîno herhalde, winî ya? Yeno nika. He, rind o. Tamam. Tamam. Zamanı fiyatı. اللهم صل على آل محمد. صلوا على رسولنا نبي محمد. اللهم صل على آل محمد. صلوا على رسولنا نبي اللهم صل على آل محمد. صلوا على رسولنا نبي محمد. اللهم صل على آل محمد. صلوا على رسولنا نبي محمد. Milyonana salat selam to ser ya Nebî. Êk tabîyê to benê reyenê ya Nebî. Milyonana salat selam to ser ya Nebî. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala Resulina Ali Muhammed. Allahümme salli ala Ali Muhammed. Sallu ala Resulina Nebi Muhammed. Şükür warîsê to maman estê ya Nebî. Ma rê dir emanet dergah ya Nebî. Ju Qur'an û jew sunnet ma rê bes ya Nebî. Ma rê dir emanet dergah ya Nebî. Jew Qur'an û jew sunnet ma rê bes ya Nebî. Allahümme salli ala Ali Muhammed. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Ali Muhammed. Sallu ala Resulina Muhammed. Evet. Sey o nika, nika veng weş o, emin o şima yano, emin sey no? O peyra qesa uza kelbut kerde, vengê na xeyr ke anlama. Nika vengê min o weş yeno? He, nika yeno. Tamam. Tamam, tamam. Mamosta Hesen, fayde û zirarê rojî gandê însanî ser o bi tip û kişta biyolojî ra çiçî yo? He. Ma xwu ra uca ma qisey kerdî, uca de ma vinderdî. Hocanê ma qasîde û beytî wendî, Allah razî bo ci ra. Nika zek mi va di nêweşînê muhîmî estê dinya de. Ju obezîte o, bi obezîte, netîce de obezîte de nêweşînêk yenê meydan, didi zî psîkolojî yo. Nê di nêweşînê gird ê. Roje nê wirdinan rê zî şîfa o. Yanî ez nika tabî ma do hêdî de vajê, çendê wext qim keno ez nêzana. Roje kanserî rê bile faydelî yo, kanserî rê. Kanserî rê bile faydelî yo. Ma do nê wina hêdî hêdî qisey bikerê, çendê wextê ma bes bikero wina özeta. Obezîte, yanî ma vajê vêşî kîlo, hinî obezîte o ra, hinî ma obezîte vajê vêşî kîlo bîyayîş. Vêşî kîlo sebebê fecrî beno însanî rê. Dano fecr, dano beyndê însanî ro, beynê ci beno gunî, fecr dano piro, nîmçe ra ya zî wirdina kiştî fecr danê piro, fecr dano piro, no jû. Ê didi, tansiyonî keno vêşî, tim û tim tansiyon vêş o, wexto tansiyon bivijyo se xwu ra, eks kerê ci, heta merg gerek îlacê ci bûrê. Ê hîrê, nêweşîna şekerî, na babete nêweşîn çend babet estê, babetên ci ya bol, bi sebebê kîlo a vijena teber. Yanî verî mesela ma vajê ci rê musaît o, kîlo beno vêşî se, a nêweşîna şekerî vijena teber, nêweşîna şekerî vijena teber se xwu ra tam û eminey nêman, tamê fektê însanî nêmaneno. Xwu ra vano ney mewe, ney mewe, ney mewe, ney mewe, ney wina bike, ey diye bike, xwu ra heyatê ci mahv beno xwu ra. No pêro no obezîte ra yeno meydan. A xwu ra tansiyon zî dano sere ro se, to nêvanê tansiyonî da piro, verî vatê yanqelî da piro, eka tansiyonî vanê dano piro. Tansiyon dano piro se nal, beyndê ci de beyn gunî dana, beyn beno gunî, gunî zî dana fecr ro, beno nîmçe. Nîmeyê ci beno fecr, ne xasekêna şino ray şiro, ne şeno xwu rê na buro, ne şeno şiro tuwalet, ne şeno îhtiyacê xwu bîno. No pêro obezîte ra yeno meydan. Îşte roje şîfa o, nê obezîte rê şîfa o îşte. Fam ke? Roje no obezîte rê şîfa o. Wexto însan roje gêno se, nê tabî no obezîte, ma vacê hucre ra başle keno, hucre ra dest po keno, hucre çima nîyaseno, hucre de însan ra dest po keno, heta yeno qesba ci ya sîya, uca de ma vacê emin beno, kolesterol, trîglîserîd nê pêro benê vêşî, tonê winî wexto heywanî ci kenê se qesba ci tonê uca ruwen esto. Eynî însan zî o babet a o. Vücudun zî mesela, gunîya o ke mesela ruwenê ci vêşo, kolesterolê ci vêşo, gunîya ci gênê se, wina gunîya ci zerd a. Yanî gunî zûr nîya, sûr nîya, merdim esto gunî zerda no pêro, no kîlo veşîyabîyayîş ra, ruwen ra, kolesterol ra, no pêro îna ra yeno meydan. A dima nê baxlîyê nîna komplîkasyonî yenê meydan. Tamarê ci benê wişkî no ruwen, nê ze verî vatê gîyê qirincila dola de wina bîyê, aw vero bîyê, ame yosin yanî, Tirkîya ci van yosin, yanî gîyê qirincila ame, ame, ver, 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 wina girotê. Îşte no ruwen yeno tamaran de însan ser yeno, ser yeno, ser yeno, ser tamara gêreno. Ze zeng û zingarî. Emine borîyê awe, gêreno, gêreno, tamarê qelbdê însanî gêreno, ti vinê va krîz raverna. No pêro ney ra yeno meydan. Îşte wexto ke roje tepşenê, roje îna pêro heleyneno. Wexto ke mesela werzê sihor, sihora roje tepşê se, no çorşme de gore mewsîmî 12, 14, 18 saetî însan veyşa maneno. Eger nêwerzo emin se, nêwerzo sihor se, estê ke mesela ma vajê nêşenê werzê ya zî tembeley kenê, sihor weriştiş no bi are de sunet o, faydeyê ci zî bol o tipen. Eger wext bibo se do qalê ey zî bikera. Wexto ke 17 saetî, 8 saetî însan veyşa maneno se, nê saeta mîyan de no pêro heleyeno. No pêro heleyeno. O zeng û zingar û toz û wel û herra însanî hucre de ci ra dest po keno, heta qesba de ci, heta gan de ci, heta beyn de ci, tamaran de, qelb de ci, çorşeyê qelbî, qesba, pişika ci pêro no ruwenê ci wina pêro heleyeno, heleyeno se beno pak. O pîsqey ci ra vijêna û şina. Ma wina vajê. To fehm ke? Roje ney pêro wina bestereno. Ze qelay keno. Ha, to nê verî eminê tabaxê baqirênî bî. Tabaxê sanî çîmîyo baqirên bi. To nê qelay kerdê, wina hend bîyê weşî. No qalê baqirî ma ke, ma tay qalê baqirî zî bikera. Baqir normalde antîmîkrobal o. Yanî mîkrob baqirî ya nêşeno xo tepşo, baqir kişeno. Tabî o baqir hewadeya nika, zewbî zî bol faydeyê ci estê. Ma wina kilm bibirnê. To nê baqir wexto qelay kerdê senî, ê tabaxî, ê lênî, ê winî bîyê, qelay bîyê sifey, eynî roje ganê însanî o babeta qelay keno. Ê ruwenê ci, kolesterolê ci, trîglîserîtê ci, nêzo glîkojenê ci, nê hend tipî kelîma nêka, milet fehm nêkena wina emina awama qisey bikera. Îna pêro heleyneno, ci ra keno pak, bestereno beno. Çin wexto însan 17 saetî, 8 saetî vêşa maneno se, îhtac esto ke normal metabolîzma însanî dewam kero diye, îhtac esto. Îhtac esto mesela şekerê ci bîro sewîye, ney do kot ra bîyero, bo tebera o nîno. Wexto tebera nîro se mecbur o do emin bo, heyat dewam kero diye lazim o. Qandê no bîro diye o do depoya biheleyno. Yanî to nêvanê o sermîyan ra weno ha. To nêvanê hînî kar çin o sermîyan ra weno. Sermîyan ra weno. Sermîyan ra werdiş çiçî yo? Sermîyan ra werdiş o ruwen weno, pîro baro giran o, zirar o ey o heleyneno, heleyneno ey weno. O babeta ganê însanî beno qelay, ganê însanî beno qelay. O babeta eminê ci ravêreno se, no obezîteye ci hêdî hêdî kemeyeno, kemeya se, ma vajê no tansiyonê ci kewno, qelbê ci rehat girweyeno. Bo mesela qelb cara îstîrehat nêkeno, hîç îstîrehat çin yo. 24 saet, 355 rojî, 65 serî ya zî 100 ser çend o se emrê xwu, tim û tim girweyeno. Deqeyê vindero se ora însan mireno. O tim girweyeno. Eno girweynayîş de xwu rê eger barê ci giran bo se bar senî beno giran? Bar îşte wexto kîloyê însanî beno vêşî, obezîte beno se, hem o beno vêşî, hem zî qelb zî çorşmeyê ci ruwen girêdano, o zî beno giran ser o. No babeta beno giran se, barê ci beno giran. Barê ci giran se, to nêvano kalbim tekliyor. Hinî tiq tiq keno nal, hinî nê girweynayîşê ci vinderêno. Girweynayîş vinderêno se, binê cayê krîz ravêreno, krîz ravêrna se, a xwu ra Allah merhemet bikero, hinî birêyo, nêrêyo, birêyo zî xwu ra beno nîmerdim. Îşte roje nîna pêrna rê wina faydelî yo. Nê leynî, meynî, toz û herr û wel pêro gandê însanî ra beno, wina keno pak, qelay keno. Nê nêweşe nemi bi, nê nêweşî de hepatît bi, ame mi hete, ez winîyaya, eminê zî esto. Na qesba ci ya sîya de ruwen zî esto, ruwen girêdawo wina. Ma ey rê tirk vanê hepatosteoz. Girêdawo. Mi va ma nika biyopsî to rê nêkerê, parçe to ra nêgerê, ti şo hele deme çend mengî bê dima ma biyerê. Wina şî hîrê mengî, çar mengî nîno dima ame. Mi va seyîn o, wazîyetê to tehlîl mehlîlê ci ma viraşt, ewnî heme çîyê ci bîyo normal. Mi va no senî bi çîyê, yanî şey bî, va nê hocam, va wext ra heta nika va ez emin kena. Va ez roje tepşena. O roje tepişiş de bîya çend mengî, o eminê ci, o ruwenê ci, statozê ci, yaxê ci, kolesterolê ci, trîglîserîd pêro heleya bi şibi, biyopsî zî îcab nêke, ma va oxirê xeyrî bi to rê. No babeta. Yanî mi to jû mîsal da, no babeta minî bolî. No konu de ma maqaleye nusnê, uluslararası, international de ma a neşir ke, faydeyê rojî, mesela êk roje gênê faydeyê ci gandê ci ser o çi babeta fayde esto, êkê nêgênê çi babeta gandê ci ser o tesîr esto, ma nê îspat kerdî, no beynelmîlel zî ma no neşir ke. Meqala min nika înternet de esta, ez ma to rê wazenê birişa tay Facebooka xo de yayın ki wa milet bivîno. Yanî bütün dinya qebul kena meqale zema vajê. Zanê. Aney dima mesela ma vajê wexto kîlo însanî beno vêşî se nê hucreyê însanî tim xo kenê newe, benê lete û benê vêşî, benê lete û benê vêşî. Wexto însan veyşan maneno se nê letebîyayîşê hucra vindereno. Vindereno wexto mesela ma vanê hemofagosîtoz esto. Hemofagosîtoz de nê hucreyê ke mesela ma vajê ray ra vijyayê, ê ke bîyê kalî, ê ke emrê ci bîyo bol, nînan a gan îna keno pak. Eger îna pak nêkero se nê emin kenê, şinê vera kanser. Ma ci rê van kanserojen, nê şinê vera kanserê. Wexto însan roje gêno se, însan veyşan maneno, wextê veyşanmendiş zî nê hucreyê tembelî, nê kalî, nê ke îhtîmal esto ke ray ra bivijê, zek ereba ray ra vijêna, nê zî ray ra vijênê. Ez a wina gore milet fam, yanî vana, gore famkerdişê milet ez a wina vana. No tipî çin, tipî meseleyan da giran a. Dîna roje de nê pêro abirênê. Nê pêro hemofagosîtoza, yanî gan wexto nîna veyşan maneno se îna pêro orte ra hewadano, îna xo rê keno sermîya. Dema sermîya ra weno ya. Îna nê ke ziralî, miralî yê, o ke do firsen bivînê to boley ra, boley û zengîney ra o ke ray ra bivijyo gandê mîyandê însanî ma qal kenê. Îna pêro orte ra hewadanê, fitne û fesadî, o gandê însanî fitne û fesad o. Îna pêro orte ra hewadanê, no babeta kanserê ci, kolesterolê ci, trîglîserîdê ci, tansîyonê ci, felcê ci, pêro no babeta orte ra hewadayeno. Hema tabî roje dîqet nêkero, werdê xo dîqet nêkero, wina vêşî, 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 vêşî bûro, ondan sonra şew şara heta sihorê roşo, bûro ha bûro heta sihor, sihorê tepya zî rakawo heta êre, xura manayê nê nêmano, beno zeto nêmano, her herê verî beno, Allah ke îstar kero, beno zey verî, no babeta nê, do roje roje bo yan, do roje roje bo, do veyşaney bo, însan do ney fehm bikero, veyşana ci do fehm bikero, no babeta ancax do faydeyê ci bivîno. Tîya ra zeke de çîyê pers kerê. Ha. Fayda tîya de, to Arab pers nêkerê, se do wîn dûs poşira. Êk temaşeyê ma kenê, meymanê ma Medîne ra Profesor Doktor Hesen Tarsen o. Meymanê ma Mola Mehmet Alî Tunç, o zî Sûrîye beşdarê ma beno. Mola Ömer Gümüştaş zî Îstanbul ra meymanê ma. Ez qayîl a Mola Mehmet Alî Tunç ma rê Fatîhê Hezretî Fatma vano. Evet. Ez vengê xo tay bîyere, ma hoca goşdarê kerê înşallah. Pêxember nêweşê mîyandê cayo, qey no meramê Allah yo. Vay, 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 vay. Fatîma veyndana vana bawo, ez bi heyranê to bîyawo, meymanê ma û teverawo, tî zin bidê wa bêro, kamî zin da wa bêro, ame o de Ezraîl o, ame o de Rihistîn o. Ame o de dê Mistefay, dî bî ci selam Allay. Muhammed nûr û rehmet o, pêxemberê na omet o. Gayib tera vengê yeno, kes nêzano kot ra yeno. Va dewamî vanê rehber mireno, kes dinya di nêmaneno. Heq pêxember wefat keno, xeber danê Bîlal yeno. Bîlal vijya sela dayên, erd û azmên lerzayên, dar û per pêro pêro bermayên, vatê ti pêxemberê ma yê. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. Fatîma ya bol qehrîna, û roj bi roj û helîyena, na dewamî vana bawo, ez bi heyranê to bîyawo, vana o heq pêxember bî, adinî wadinî do serwer bî. Ey nêwastê mal û dewlet, ey nêwastê mal û serwet, ey dewamî vatê omet, merhemet, Omer, ya Rebbî to ra merhemet. Vatê to meta min ef kerê, teqezê temîz kerê, meraqê ci nimaz kerê, îmanê ci embaz kerê. Ey şew û roj nêzanayn, ey dewamî wazî dayn. Wexto ki jewî nêweşîyên, ey dewamî kê dîyên. Halê feqîrî pesandên, îhtîyacê ci jî berdên. Wexto ki nemaz rakerdên, ey bê hesab nimaz kerdên. Saqê ci erdo masayn, asayn. Wexto ki veyşan bîyên, û geyran zêdîyên, bikerdê mîdedê xo vera, û ez heyran o pêxember o. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. Fatima ya bol qehrîyena, roj bi roj muhelîyena. Dewamî vana, ez bi heyranê to bîyawo. Fatima hewnê vînena, hewn de pêrê xo vînena. Vera pêrdê xo remena, hêrsan zê tava rijnena. Pîyê de Fatima rê vano ya Fatima, meraq meke ti meyman a. Fatima hewn ra warzena, sereyê Hesen Husên xeşa pak şuwena. Fatima Elî rê vana ya Elî, emşo ez meyman a. Nê wasîyetî to rê kena. Vana wexto ke ez mirena, mi bi şew bigîrê berê, şew defînê erdî kerê. Allah boka ma ef kero, cehnemî ra rizgar kero, xelîfan de embaz kero, meqamê ma elî kero, mekanê ma cennet kero. Cennet cayê to qerao, Rebbil alemînî dao, meywey uca bê hesab o. Ya Rebbî qismetê ma hadiran û goşdaran û temaşan bo. Amîn. Qandê xatirê Muhemmedul Emîn. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. Temaşevanê ma yê cêrî, ewro mîmanê ma Medîne de Profesor Doktor Hesen Tarkan o, Siwêreg ra Kurdistan Molla Mehmed Alî Tunç o, Îstanbul ra Molla Mehmed Gümüştaş o. Ma yê bername ziwanê dayîkê xo Dimilî ya virazenê. Heyla ma de Molla Mehmed Gümüştaş, astê to rê eşiqî vano. Vengo tam nîno, tam fehm nêkena. Astê to rê aşiqî. Ma ha newe wend, Süleyman Uga. Ha newe ya. Tamam. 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 Ma vajê Allah, Allah, yo îlah. Erê ma vajê Allah, Allah, çin yo îlah. Ma vajê ra vazê fena. Bêrê vajê îllallah. Bêrê vajê îllallah. La ilahe illallah. Mamoste, weş bo, sağ ol, weş bo. Eyvallah. Mamoste, sen vengê mi yeno to? O yeno, ê min o yeno mi. Kamera xo raşt ki. Ha, kamera, amî kamera ke raşt. Tamam. Tamam. He. Seyda persa xo na bîn pers kera. Merdimo ku roje gêno, werdê xo rê çi babeta dîqat kero, sihorê, fitar de çi babeta dîqat kero, çiçî buro, çiçî nêwero? Ma aslında o faydeyê ci sihetî ser o ma hewna o nêşa biqedînê. Gerçi o ma vanê xo ra ma jû cumleya winî qal kenê. Aslında no hur jûyê ci honîyêno. Raşt o. Eminî ser o, mesela nê o yankı keno çirê? Ma problem çin yo. Tamam, winî yo se. Mesela, o yankı keno ama nêzo çiçî ra o. Vengê to weş yeno, weş yeno. Wazenê bizî to fina bîra. Tamam, tamam, tamam. Bizî to fina bîra. Temaşewanê ma yê ercayeyî, ewro meymanê ma Medîne ra Profesor Doktor Hesen Karsen o. Meymanê ma yê bînî Mula Ömer Gümüştaş o ew Mewlîdxan Mula Mehmed Alî Tunc o. Ma yê ewro bernameyo zindî, bernameyo ganî virazenê bi ziwanê dayîkê xo na. Ez qayîl a Hesen Karsenî bigîra, vengê ci weş nêbî, ma fina bigîrê ci. Ci rê dawet kişto bêro. Evet. Seyîn o nika? Weş o. Tamam, tamam. He. Tamam. Mesela ma vajê tonê de vanê, saxan de bin tonê de vanê kirecleme esto, ma rê vanê artroz. Adima nêşenê mesela şirê rukû, nêşenê şirê secde, nêşenê merdiwanî bivijyê. Nê, no, îşte no zî pêro obezîte ra o. Obezîte sebebê ney o. Îşte roje wext obezîte birneno se, ney zî orte ra hewa dano. Zewbî mesela mîde de însanî de. Mîde de însanî to nê ma vanê, ez şefaqê werzena vanê, fekê min o beno wişk. Sîneyê min o veşeno. Ma ney rê tirkî vanê gastroözofageal reflü. O latînce kelîme o. Yanî na asîda mîdî yena sîne, sîne de yena qir, qir veşnena, fekî zî kena wişk, zamanla no kanser bîle virazeno. No asîd kanser bîle virazeno. Îşte wexto roje gênê mîde beno veng se, wexto mîde bi veng se, no orte ra, no babeta hewadeyeno. No gastroözofageal reflü zî, no zî orte ra hewadeyeno. Çimkî mîde beno veng. Wexto mîde pir bo se, vêşî pir bo do senî bo, mesela ma vajê dola, bî pir, a hewna yena. Do se bo, do sera şiro. Îşte mîde zî wino. Wexto bi pir sera şiro se pey dîyeno. Hinî vera ver nêşena şiro, pey dîyeno. Wexto asîd pey dîyena se, xwu ya pîya bêterê nêweşînî, xwu ya pîya ono. Ê ke en rehat merdimî mesela milet zana, fekê ci beno weş, qira wişk, qira ci bena wişk, fekê, sîneyê ci veşeno, no pêro ney ra yeno meyda. Îşte roje, no babeta ney zî orte ra hewa dono, ney zî şîfa yo înşallah. Ma wina bîrê min se, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vano ke hadîs şerîfî de, vano roje biyerê ke şima sihat bivînê. Vano roje biyerê ke şima sihat bivînê. Jûn ra hadîs de xwu vano ke, vano roje zekatê bedendê însanî yo. Yanî mesela senî malê însanî esto, ci ra zekat dano, o zekat mesela maldê ci rê leymê ci yo, ze ma vajê keno pak malê ci. O belay sera daf keno, îşte roje zî ze zekatê însanî yo, o leymê, roje zî zekatê bedendê însanî yo, leymê ci, eminê ci, zirarê ci pêro banda însan ra hewa dano, beno no babeta. Ma vajê werdê xwu rê çi babeta dîqet kero, ma qalê yî bikerê se, Peyxamber aleyhissalatu vesselam sihorî tavsiye keno. Ez o ney tipîyê ci vaja, tipe no senîn o. Ew vano rew rakewê, rew werzê. No zî tipen bol çîyêndo muhîm o. Rew rakewtiş û rew weriştiş sihatê însanî rê bol muhîm o. Çunkî însanî de hîpofîz esto, hîpofîz, bêzê hîpofîzî esto. Ney rê vanê çimê hîrê, no şew girweyeno. Eger însan roj dîr rakewo, şew nêrakewo se, no nêgirweyeno. Wexto nêgirweyo se, metabolîzma têser û têbin bena. Denge virêno yanî. Wexto denge virêno se, beno ze tewş. Beno tewş se, ray ser kewno. Ray ser kewtişê ci daha beno rehat. Him obezîte yeno meydan, him psîkolojîyê ci xerpêno, him ma vajê cixare û uyuşturucu û çî mîyo winî rê zî şino vera ver. No babet cixare ame ma vîrî, qalê cixarî zî bikerê. Roje sebebê no ke cixarî veradayîşî rê sebeb o menga rojî. Çunkî mengê şefaq ra heta şo 17 saet o cixare însan nêşimeno. No zî ferseneno. Demek nefsê xo şeno emin kero se, nefsê xo şeno tepşo se, no babeta roje ferseneno ke nê cixarî verado. Zewbî zî ma vajê uyuşturucu, muşturucu, çî mîyo winî zî ney rê zî emin o, faydelî yo. No babeta nefsê xo kontrol kerê, no babeta veradê, xo ci ra bireynê na, ma vajê alkol, malkol, çî mînî winî zî bol ferseneno no roje. Ma bîrê werdî ser. Ma va rew rakewê, rew werzê, ma vajê sihor weriştiş Peyxamber aleyhissalatu vesselam tavsiye keno. Çunkî wexto weriştê sihor se, sihor ra heta fitarî maksimum en vêşî, en vêşî, ekserî 18 saet o. Yanî en saetê vêşî 18 o. No gore mewsimî virêno, mesela ma vajê nika tiya 12 saet o. Herhalde uca zî, Tirkîye zî texmîn keno çorşmeyê 12 saet o, 13 saet o roje. 13, 14, 15, 15, 17, en vêşî 18 saet o. 18 saetî de, 18 saetî tepîya, yanî çirê Peyxamber aleyhissalatu vesselam vano werzê sihor, sihor de bereket esto. Bol faydeyê ci esto, ez tipen biyolojîk olarak înan ra jûye de vaja. Çunkî yanî ti vajê ke mesela nê sihorî ser o ma qisey bikerê, dersê programê ney rê ancax bes bikero. Ganê însanî, mesela ganê însanî metabolîzma 17 saetî, 8 saetî dima ê eminê ci qedênê. Mewcûd depo qedêno. Mewcûd depo qedêno. Depo qedêno. Wexto ke 18 saetî dima eger teber ra werd nîro se, o kewno negatîf. Metabolîzma kewna negatîf, wexto kewt negatîf se, tenekê winî cêser kewno. Senî cêser kewno? Qirayê ci teweno, beno hêrs, qeçan de xuya lej keno, mêrde de xuya lej kena, cinîya de xuya lej keno, şemate keno, trafîk de pê lej kenê. No pêro hîpoglîsemî ma vanê yeno meydan. Îşte 17 saetî tepîya wexto însan hinî metabolîzma gandê xo mîya ra aw geno hinî ey o tamam beno se teber ra gerek na hinî bîro. Ey dima hinî fitarê zî no wext beno tamam. Ema eger nêwazo sihor se, no 24 saetî rameno, 24 saetî biramo se, taynê problemê winayînî vijêne. Qandê coy Peyxamber aleyhissalatu vesselam vano, sihor de bereket esto. Vano fitar de ecele bikerê, sihor de se berey bifînê. Yanî sihorî çende berey biwa, bûrê hend rind o. Yanî berey ma maqsada ma îmsaq nî va Allahu Ekber se qedîyanî. Allahu Ekberî demya wendişî kes yanlış fehm nêkero. To nêvanê, vanê Rîze vato, ezanî 5 deqey verî wendo Rîze û ca Qeredenîz de, miftî xeber rişta, televîzyon de vato, o ke Rîzeyij o, vato, wa rojê gere qeza bikerê. Jû zî Almanya ra telefon kerdo, vato, "Hocam, ez Rîze ra, ez zî qeza bikera, nêkera?" Wa kes yan fehm nêkero, vanê ma vanê mesela sihorî berey bûrê, berey bipîyê, heta îmsaqî teba nîyo yanî. Îmsaq va Allahu Ekber se qedîya. Ama heta îmsaq tehîr kerê, rind beno yanî. No zî hedîsê peyxamberî yo. No zî zek mi gamika verî o metabolîzma va, no zî hikmetê ey zî o yo. Pekî sihor de mesela çi babeta bûrê, fitar de çiçî dîqet kerê? No ara de wextê ma çendên o, yanî ma do çendê daha qisey bikerê? Nîm saetê ma. Tamam. Ma hende nîm saet tamam qisey kenê. Sihor de mesela ma vajê, tabî xura o merdim o çîyê dest nêkeno, Allah çiçî da se o werdo, mesela cayên do zey Gazze û Myanmar û Afrîka û xura çiçî kewto dest, ma ey rê vajê ney bûrê, ney mewirê. Xura kes xu ya zek, ke bi xu bişermayo. Ma çîyo winî ma nêşenê vajê. No namedê rojîya rojê xeyranê, no zî ama ma vîrî ma vajê. Rebbil Alemîn normalde însan, la la fîmo ya. Rebbil Alemîn wexto ke însan xeyrê keno se normalde vera xeyrê gerek sewabê ci jûyî rê jû bo, xo het ra dest dano. No lutfê Rebbil Alemîn o, no lutuf o. No hesabê ci nîyo, lutuf o, no bêhesab o. "Ve in teudu nimetallahi la tuhsuha." No zî nîmetêndê Rebbil Alemîn o, nîmetêndê ey o. Hema wexto însan gunayê keno se jû rê jû dano. Ceza jû rê jû dano, hema xeyr keno se Allah jû rê dest dano. No lutfê Rebbil Alemîn o. Hema roje de no jû rê 1000 dano. Qandê cû ez a ney tawsîye kena. Ewro ma mesela ma vajê memleketê ma de çorşmedê xo ra dest bikerê, heta Gazze, Filîstîn, Myanmar, Afrîka, kotî ca esto, Somalî, ez nê çorşma pêna ra geyraya, kotî ra îmkanê kê esto se wa xo rê xeyr bikero, him wazîfeyê îslamete yo, him no wazîfeyê însanî yo. Çunkî ma însanî, însan însanî duşmîşî beno, heywan heywanî duşmîşî nêbeno. Heywan duşmîşî nêbeno, vano filan memleket heywanê veyşa mendo, mesela manga vajo uca veyşa mendo, ez ci rê tîya ra vaş birişa. Heywan çîyê newîn duşmîş nêbeno, ney, însanî no duşmîş bo. Ê Rebbil Alemîn no fikir daw însan, çunkî însan eşrefê mexluqat o. No emir Rebbil Alemîn daw însanî, qandê coy însan do ney fikir bikero. Ha, no zî him wazîfeyê ma û him zî Rebbil Alemîn rojan de bînan de rojî serkewtiş jû rê 10 sewab dano, rojî de jû rê 1000 o. To qaxitê da se Allah ay ze to 1000 qaxit daya qebul keno. Şewa ênî mesela ma vajê şewa ênî, bizer mesela şewa ênî ya, to nê memleketê ma de îslametey zî winî yo, hicrî taqwîmî de, sifte şew yena, dima roj yeno. Mesela ma vanê şewa ênî se, rojê panşemî, şanê panşemî yo. Şewa ênî xeyrê ci daha vêşî yo. Êne daha beno vêşî. Qandê coy no mengda rojî de çendê dest ra yeno se, nê mexdûrîyê, eminîyê kê dest ra çiçî yeno se, xeyr xo rê bikerê. Çunkî jûyî rê 1000 dono Rebbil Alemîn. Ney zî Rebbil Alemîn vaz, ya Reb, vaj mi rê nasîb ke ez xeyr bikera. Her kes rê xeyr kerdiş zî nasîb nêbeno. Însan esto bi destê ci nêşno tunikna ci, Allah ke îstar kero. O zî esto yanî. Ma bîrê eminî ser, ma bîrê werdî ser fina. O ki xo ra çîyê dest nêkeno, çîyê çinî yo bûro, loxmeyê çîyo kewto dest werdo ya zî nêwerdo, xo ra o ki aw kewta dest awa yo sihor, werişto sihor, roje tepişto, xo ra ey rê vatişê ma çinî yo. O ki îmkanê ci estê zey ma, mesela zey ma, zey şima, zey memleketê ma, ma vajê Anadolu, îna ser ma qisey bikerê, ê bînî zî hinî wa normal ma bivînî, îna rê zî ma uzrê xo beyan kerê, feqîr û fiqarî rê, ez tipen hinî qisey bikera mecburen. Sihor zema va werze werdiş rind o, sihor di wendiş. Wina mesela sihorî quwetlî werdiş, sihorî quwetlî werdiş, fitar wina çîne zayîf werdiş, tipen faydelî yo. Tipen faydelî yo. Çunkî fitar di ti bol bûrê se, beno, însan beno veyşan, giraneya xo bido werdî ser se, jûyê bar ke dînê Îslamî çirê roje bîyo ferz, xo ra o ma sifte o ma, xo ra o ma cewabê ey sifte da. Giraney bido ser se, giraney bido gandê însanî ser se, eger emin roje, şand bol bûro giraney bido gandê însanî ser se, hewnê însanî yeno, hewnê însanî yeno se no babeta hem nêşeno nimazê terawî bikero, wazîfeyê xo biyaro ca, hem zî ê nanî ser o bol werdo, xo ra bol bîyo veyşan û teyşan û gerçî nikan ma vaje zimistan o, emin nîyo, hend veyşaney û teyşaney hend bol nêbena, rojî zî kilmî yê. Hema wexto ke mesela amnanî hem rojî derg ê, hem veyşaney bol a, teyşaney bol a, hem ser o bol aw bişimo, çay bişimo, no zî bûro ser o rakewo se mesela, Ene mino bol nêweşîna bol naya. Nanî ser o rakewtiş o. Çimkî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, nanî ser o merakewê, mekruh o. Nanî ser o wexto rakewê se ê nêweşînê ke ma omordî înan ra çend teney otomatîk yenê meydan, înan ra en bol zî gastroözofajal reflü yo. Mîde dîrekt beno pir, vera ver nêşeno şer se, vera pey yeno. Vera pey yeno, yanî henî mirdey ra virêjeno. To nê wexto tarîx de vanê Roma Împaratorluğî de nîna winî kerdo. Roma Împaratorluğî vano nîna werdê, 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 dima nîna de vanê tûjî bîyêne, emine qaz, perê qaz ra ci kerdê, îna fekê awa kerdê, îna emine de pey de fekê însanî, ma vanê nazofarinks, gişt kenê uza se însan virêjeno, otomatîk sîstem esto uca de. Nê qazcî bî, nîna ne emine tûjî bî, nîna na pire qaz girotê, kuwa fekê ci, qirda ci viritê. O viritê ne wedîla fina werdê. Ha, yanî çîyên de winî ma ra dûrî bo, çimkî no ewro her deqe de 10 însanî veyşaney ra mirenê. Ti bonê ti vajî ez mirdî bûra hem zî emin bikera, ser o zî rakewê, halîye to nêweş bî, Allah belaya xo dano ke, Allah star kero, kanser zî yeno meydan, tansiyon zî yeno meydan, beyin kanaması zî yeno, her babet nêweşî yena meydan. Qandê coy şan de fitarê wina çîyo şenik bûrê, a suhur de quwetlî bûrê. Sot ma vajê mesela eger wext bikero se ez vaja mesela çiçî quwetlî yo, çiçî enerjî dano, çiçî de însanî pay ra vindarneno, çi babeta teyşan nêbê. Eger wext bes bikero se înan ra qal bikero, ez nika kil birnena. Werdî tepîya, suhurê werdî tepîya, şenê se 2 saetî. 2 saetî en rind o merakewê nanî ser o. Nanî ser o 2 saetî rakewtiş, arê nanî werdiş tepîya, hirg nanî tepîya, 2 saetî are dayîş çêndo bol rind o. Yanî 2 saetî gereke min bo. 2 saetî nêrakewê. Ey no babeta mesela ma vajê şirê camî nimazê şefaqî bikerê, heta şirê bîrê no adet tay meşxul bê, 2 saetî ravêro bol rind beno. 2 saetî nêşeno en tay saetê ravêro. Eger hema nanî ser o dîrekt rakewo se, no beno sebebê nêweşî. O polîso von tera werzê kenê, aqalîya arê kerê, ez tera werza. Ez raykewo, hem raykewo, hem vaja. Tabî, tabî, ez qisey kena, çîyê nêbeno. Hoca, ti wazenê tay îstirahat bikî, ma Molla Mehmet Elî ra. Tamam, tamam. Şima qasîdeyê dîne kerê, heta cayê de weş bî. Tamam. Ma rê koçê dawî ra, koçê terawî ra ma rê qismê. Tamam, tamam, daha de. Molla Mehmet Elî. Ha. Qisay to ya. Ma rê koçê dawî ra, terawî ra qismê biwazen. Tamam, tamam. Tamam, Mollay mi. Ma poşman bê gerek hesî biricnê, nîmetê bêqîmet saqin nêvecnê. Ma poşman bê gerek hesî biricnê, nîmetê bêqîmet saqin nêricnê. Selawata gunayanê xo biricnê, bi eşq û bi şewqa. Ciwe memnû, ciwe. Ciwe memnû. Bi eşq û bi şewqa, Allahu Ekber. Selawatî biwanê rind û bolî, biresnê bi dima rihtê Resûlî. Şefaat nêbo se ma bol zelûlî. Teala şanuhu, Allahu Ekber. Teala şanuhu, Allahu Ekber. Delîlê cennetî o Mustafa yo, ricay ma kerdo bol ehlê cefa yo. Allah yo sewgilîyê xo ma rê dayo. Bêrê bol bol vacê Allahu Ekber. Bêrê bol bol vacê Allahu Ekber. Bêrê her dem selawatî biwanê, xo ummetey xo rê wahêr bizanê. Munafiqî ey rê nebî nêvanê. Muslumanî vanê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, wallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya xatemel enbiya. Hocam, ez a heqê xo yê peynî ez a vana, wextê xo qandê ucay kullanmış bikira înşallah. Ez wextê fazla vêşî nêgîra. Tamam, tamam. Ya, înşallah. Ha, Allah şima razî. Ez qayîla Molla Omer Gümüş, ma rê wazeno qasîde, wazeno îlahî ma rê vano. Înşallah. Muhammed, ti Hebîbê Zulcelal. Hesretê to ra fîxan kenê bilbilî. Canê ma cîger ya Resulallah. Rehberê ma, rehberê ma Resulallah. Hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah. Seyyidê ma, serwerê ma Resulallah. Canê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Ya Muhammed, ya Muhammed, malê ma û ganê ma pêro to rê feda. Canê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma Resulallah. Hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah. Seyyidê ma, serwerê ma Resulallah. Canê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma Resulallah. Hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah. Seyyidê ma, serwerê ma Resulallah. Canê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Ey Bilal û ey Hebab, mijdar şima rê. Şima peyxamberî rê dost û embaz ê. Şima rê helal cemê Zulcelalî. Ganê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Şima rê helal cennetê Zulcelalî. Ganê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Ey Elî, ey Omer, mijdar şima rê. Şima peyxamberî rê xelîfe yê. Şima rê helal cennetê Zulcelalî. Ganê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Önderê ma, rehberê ma Resulallah. Hebîbê ma, tabîbê ma Resulallah. Seyyidê ma, serwerê ma Resulallah. Canê ma, cîgerê ma ya Resulallah. Saeta to weş bo, weş û war be. Berxudar be. Vengê ma yeno to? E, yeno. Ê min o yeno mi? E, weş yeno. Tamam. Ma dewam kerî. Persê xo ra peynî to ra pers kerim. Tamam. Merdimê ke nêweşîyê zerta ê do roje bigîrê mi, nêgîrê mi, bigîrê se do senî bigîrê, ew do senî bibo. Tamam. Nika aslında nê hirg persênda to ser o gerek yan çend saetî ma qisey bikerê, ancax ma bijê pêro cewabanê ci bidê. Ma wina kilm birnenê. Belkî milet nêzana, ez vatiş wina rind o. Mi hem Îmam Xetîb wendo, hem zî îlahîyat ön lîsans mi wendo, dîploma mi zî esta, çunkî dînê xo nîya zî ez şena qisey bikera. Emin de nê heqdê nêweşîyan de, ê ke nêweş ê, do roje tepşê mi nêtepşê, o ke do qerar bido, qerar do wina bo. Do hekîmî hazik bo. Hekîmî hazik çiç o? Yanî do him hekîmeyda xwu de, doktoreyda xwu de zanaye bo, uzman bo, do zanaye bo, erbabê ci bo, him zî dînî meselan zî do bizano. Do bizano, zanayîşî bes nêkeno, hesasîyeteya ci do bibo. No babeta jû hekîm vajo tamam bîyê ya zî meyê, ancax ê goştara ci bikerê. Verêna vajo mi rê doktorî va meyê, a mesulîyeteya. Xwura mesulîyeteya doktorî ya zî, mesulîyeteya ê nêweş ya zî. Nê mesela wext ra wext nê wina nêweşî raşte mîyenê. Mesela ê ke mi dîyê çend tenê mîsalî bida, qisa ser. Nêweş ke nema bi, ame mi hete, nêweşîn da hepatît tey bi, roj hebên da xwu werde. Yanî wazenê sihorê bûr, wazenê fitarê bûr, wazenê nîmey şew bûr, roj jû heba pêro yanî soyne ci, va ez roje nêgêna hocam. Mi va çirê? Ey va filan doktorî mi rê va ke roje meyê. Ey va filan doktorî to rê va roje meyê, tê pêro jû heb wenê. Ti şenê wazenê fitarê ti bûrê beno, ti sihorê bûrê beno, jû didin va doktorî, doktorî va ez zana xwura ma eynî bölüm de, o doktorî va roje meyê, xwura o zî roje zî nêgêno. Roje zî nê, him zî qarşîyê rojî yo, qayîl nîyo ti zî roje tepşê. Ha, wexto ke nê însan, mesela mislimanî şirê pers kerê se, do ney dîqet kerê. Mesela ma vajê, do him hekîmê hazik bo, him doktorê da xwu, doktorî bo, herbabê bilanştê xwu bo, ci ra fehm bikero, him zî do îslametey bizano, zanayîşî bes nêko, hesasîyeteya ci di bibo, wexto ke o vajo metepşi, wexto do metepşi. Yanî tabî ma mesela babet babetî nêweşî estê, babet babeta mîyan zî, xwu mîyan zî babet babetî nêweşî estê. Ma nika îna laya kenê, ne emrê ma îna rê bes nêkeno. Ama o ke wazeno se mesela numarayê mi bid ci, wa mi rê mesaj birişo, telefona vajo no, no, no nêweşîya mi esta, ez ci rê şena vaja bîyê nêyê. Mesela mîsal tay bida, mîsal bida, yanî pêroyî nê, mesela mîsal bida. Mesela ma vajê ke cinîya gunî hal a, mîsal, cinîya gunî hal a, şena roje nêgero. Heqê ci esto ke roje nêgero, hema dima do qeza bikero. Mesela cinîya şit dana heştê xwu, şena roje nêgero. Heqê ci esto ke roje tipen ve dînen ez vana. Şena roje, şena fetwa bida. Hema mesela ma vajê karê keyî çin o, eminê keyî çin o, a şefaq ra, badê sora rakewna heta êre, qeçeko zî rakewno, vana ez xwu rê şena biyera, şena biyera se tamam, sero çima ser. Problem çin o. O babeta mesela cinîya winî hal a vana ez şena biyera se, şena biyero, ey zî problem çin o. Hema ma ci rê şenê fetwa bidê ke vajê heqê to esto ke ti nêgera, dima to qeza bikira, ama qeza şert o. Mesela ma vajê, o cinî wexto benê bênimaz, xwu ra nêşenê tepşê, ê do qeza bikerê. Ma mesela bîrê camêrda ser, mesela nêweşîna şekerî, qisa ser, ame mi vîrê nika vaja, nêweşîna şekerî. A ke însulîn, derzîn danê xwu ro, ê roj mesela çend finî, hîrê finî, çar finî, panc finî wext beno, însulîn danê xwu ro, ê halîle derzîn xwu ro do xwu ra nêbeno, çar panc finî gerek na buro, çar panc finî derzîn xwu ro do, o nêşeno roje tepşo. Tabî nêk nêşenê no babeta nêweşînda xwu ra roje tepşê se do se kerê, en taynê ci ez vana, en mînîmumê ci gerek mesela feqîrê mird kerê diye hig roj heqê ey bidê. Çendê tepşeno se mesela, çendêna beno mird jû merdim, hig roj do hendê ê feqîrê do sedeqe bidê, jûyî mird kerê ke vera xwu o ci rê bibo sedeqe, no babeta. Eger îmkanê ci ey rê zî çin o, feqîr o, heqete nêşeno ey ci bido se, xwu ra layet kerdo. Eger vêşî yo se, vera didin wa qe 30 mird kero. Daha rind beno. Wextê mesela wextê zawinda, seba to şenê se koleyêka azad bika, tabî kole mole nika çin yo, no babeta. Ha, mesela ma vajê, mesela kanser, nêweşîna kanser o kemoterapî gêno, ro çar panc finî îlac gêno, ganê ci hêle ra kewto, quwet ra kewto, emir ra kewto, ma vajê perîşan bîyo, xwura no nêşeno biyero. Ha, no emin bo. Mesela ma vajê esto ke diyalîz mesela, eke yenê mi vîrî ez nika vana, mesela kronîk diyalîz, o hefte di finî kewno diyalîz, xwura kewt diyalîz otomatîk xwura roje xerpêno xwura. Belî yo yanî xwura roje, xwura dekew çîyê dekew gandê însanî xwura roje xerpêno. No babeta Ez bawer kena, Korona tepîya hafiza ma zî bî zayîf înî, yanî aqilo zî ma hafiza nîno. No, wina özeta wina, hema jû merdimo ke wazeno xususî nêweşîna xo pers kero se mi ra, telefonê mi bici, wa mi rê mesaj birişo, ez ci rê cewab dana. Tabî ez do tahlîlanê ci biwaza, eminanê ci biwaza, dima ma do qerar bidê. No babeta, yanî qerar no yo, no babeta o, ze ma vajê. Genel anlamda no yo. Min fikhen ew tıbben durum no babeta o yanî. Hema wina vaj. Mamoste Hesen, yanî qandê tenduristî to va roje îlac o, yanî qandê sihetê însanî, faydeyê ci to amor dî, ê ke nêweşî, goreyê nêweşîyê ci, to ci rê vayê do se kerî. Zaten Ruşmedê ma zî bol însanana qisey kerdo. Ê hebê Süleyman Ê to yeno hocam. Ê to yeno hocam. Tamam. Tamam. Süleymanî birîya nika. Tamam, nika. Cembiya. Cembiya, cembiya, he. Bawer kena neme vengê mi weş yeno şima. He, nika o yeno, he. Ez qayîl a mewlîdan Mela Mehmed Alî Tunç şima rê wazeno wa koçê dawî terawî ra di qismê biwano. Tamam. Tamam, tamam. Dima xo ra xestexane ra mi rê telefon kenê, mesaj ame. Wa biwano, ez bewna nê mesajî ra, no ara nêweş esto. Tamam. Hocam, wextê ma çend mendo? Yanî ma şenê 10-15 deqeyî toplam derke. Tamam, zeka kena 7 deqeyî zek duayê mi kera. Tamam. Hinî ma vacinî. Duayê ma kapanış virazê, Mela Mehmed Alî. Ha. Yanî verê coy çenê se ma rê bu koçê dawî peynîyê ci çenê ma rê kon. Biwan dima dua xo bikinî kilît bowa. Yanî verê dua ez qayîl a, yanî verê dua ez qayîl a Mela Omer rê zî söz heqî bida, en dima kapanış ma do dua virazê. Tamam, tamam. Tamam hocam. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ê menga mîyan di roje nîmet o, gandê ma rê şîfa û minnet o, axret mukafat o, cennet o, bi zewqa daîma. Allahu Ekber. Butun xeyr jewî rê dest yazî beno, roje sewabdê bînî nêmaneno, gunay umet pêro tey ef beno, bêrê eşqa vajê Allahu Ekber. Musa aleyhîsselam nê persî keno, ya Musa, wexto ke Allay di qisey keno, hezar perde ma mîyan de beno, Teala şanuhu, Allahu Ekber. Pêxembero ke axir zeman di yeno, ometay çaxo jew roje gîno, min û ey mîyan de vano perde nêmaneno, bi eşq û bi şewqa vajê Allahu Ekber. Qedîr gecesî di Cebraîl yeno, xalîs qulan destê cîna tepêşeno, teker teker nê qulan zîyaret keno, bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Bêrê ma bol temîz roje biyerê, şew û roj qet'îna guna nêkerê, bi dîn bi îman musluman bimerê, Teala şanuhu, Allahu Ekber. Tekbîr vacê biwanê selewat, wa vengê ma şiro erş û meqamat, do bêro temaşay ma hûr û cenat, bi eşq û bi şewqa Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Mela weş û war bi, saeta to weş bo. Ez qayîl a Mela Omer Gümüştaş qayîl ê ma rê çiyê vajê se biwane, qisaya xo na zî peynî zî şenê dima vajê. Kerem ke. Tamam. Ez sekiranê dinyayê pêroyê mi bo dinyayî sekera. Çi ma rê do bimano. Ez sekeranê dinyayî. Çiçî ma rê do no dinya di bimano, pêro fanî yo, hesabê ci esto. Ez sekeranê fanî dinyayî. Ez sekera, ez sekera, dinyay qandê xwu çekera, axîreta xwu îhya kera. Ez sekeranê fanî dinyayî, axîreta xwu îhya kera. Ez sekeranê dinyayî. Allah xaliqê dinya yo, çiçî lazim bîyo se ma rê dayo. Kitab ruşto peyxember ma rê dayo. Ez sekeranê dinyayî. Kitab ruşto, dîn ruşto, nebî ruşto, îtîraz çin yo no dinyayî. Ez sekeranê fanî dinyayî. Mi rê lazim o axîret û beqa. Roja giran hesab esto. Roja mehşerî kamil îman o wazenê. Îmano kamil kê dest o, emelo salih kê kerdo no dinya de uca de reyeno. O hem dinya de hem axîret de reyeno. Ez sekera, ti sekerê nê fanî dinyayî, nê fanî dinyayî ra fayde nêbeno. Ew şewinda xeyra, la îlahe îllallah, şewa eşq û cezbeya, la îlahe îllallah, ziwan zikirdê Allay, la îlahe îllallah, ziwan zikirdê Allay, la îlahe îllallah, şukir heqê Allay o, la îlahe îllallah. Îbadet heqê Allay o, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah. Wexto ke Nebî ameyo, erd û ezman bîyo nûr o, nûrê Muhemmedî yo, şeytan ci rê teqyayo, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah, la îlahe îllallah, Muhammedun Resulullah. Kelîmenda şîrîna, la îlahe îllallah, qelb Qelbatam safî kena Heq, la îlahe îllallah. Qelbatam safî kena Heq, la îlahe îllallah. Roja heşr û qîyamet mijdîyan mumîna rê yo. Roja heşr û qîyamet mijdîyan mumîn û musluman o. Bes o. Saeta to weş bo. Eyvallah. Allah to ra razî bo, Allah to ra razî bo. Tewro bî mêmanê ma, ma zaf kêfweş bî. Qisayê to peynî esta se ez bigîra, ez o dima qisa bida mamoste Hesen Qarsinî. Ma do dima zî çimê to weş. Ez başta şima ma dawet kerdî, ma kerdî meyman, ma teşekkür kenê. Allah şima ra razî bo. Allahu Teala bo karê rojê nê Remezanî ma pêrin rê mubarek kero. Îslam alemî rê, bütün ummet rê, bo karê özellikle Gazze de, Filistin de, dinya çend mazlumî estê se bo karê na meng xatir de na meng, xatir de na meng emelo ke, îbadeto beno xatir de ci bo karê pêro bireyê bo karê. Amîn, amîn. Mamoste Hesen, vengê mi nêno to? Mamoste, to vengê telefonê xo giroto, wazenê ya ke destê xo ekran o, to telefon vengê ci giroto. Hesen Qarsin, vengê to nîno ma. Wazenê bivijîye to fina bigîra. Hesen Xoca qandê ma herhalde vengê xo ke kapamış. He. Veng çinî yo, veng. Doğru. He, o da nika fina bêro. Ez qiseyê zî ez peynî bigîra. Dima ez o ma do duaya înşallah bernameyê xo bigîre. Înşallah, înşallah. O da nika bêro. Ey ma rê pey ke uza Medîna Musla. Nika yeno vengo. Mamoste merheba, vengê to yeno. Merheba. Gamika verî zek Mila Emerî ke îlahî biwanê se, mesaj vija va moderatör tarafından sesiniz kapatıldı diye mesaj ame. Herhalde uca çiyê problemê vija. Beno, beno. Neyse. Xeyr Allah kunî bî, vengê îlahî weş ame. Tabii, tabii, tabii. Mamoste Hesen, to ma rê xeylkê mîyanê camî zî musna, ê temaşeyê ma kenê, bi xeyrê to camî Hezretî Muhammed zî bîne, to ma rê xoşmeyê xo zî musna, Allah to ra razî bo. To razî. Qisey to ya peynî esta se ma yê bigîrê, ma do dima duaya kirî kerê înşallah. Tabii, tabii. Ma, tabii ma kilm birna, yanî rojî ser o qiseykerdiş, hende 7 saetî dersa ma esta, kanala min a YouTube de Medîne Nurî diye kanalê de mi esta, ziwandê tirkî ya. Hende 7 saetî ma nê rojî ser o ma wina qisey kenê faydeyê ci. Ma wina kilm birna, özetê ci za ma vajî, xulasaya ci ma girot. Ê ke goşdarîya ma kenê sîste to ra berxudar bi. Mila Emer ya, Mila Mehmed Elî ya. Allah ci ra razî bo, kewtî program ya, ke weş, renga ci ke weş, famê ci ke weş. Min de şima, bi sayedê şima camîya pêxemberî ma musnê, temaşekara êk no dima zî goşdarê kenê, ma musnê ci, o zî fersenêno tabî. Weşeya, ganîya zî musnayîş o zî fersenêno. Yanî camî da pêxemberî ra program kerdiş, ganîya program kerdiş, herhalde na hela şitên, heta nika kesî nêkerdo herhalde. Ez winî vaja, yanî kerdo se bîle dimlîya kesî nêkerdo. Nêvaja. No tarîx de ma vayê to nêvanê, tarîxe no dişin ya. Ze no bi tarîx. Tarîxe no dişin dimlîya camî da pêxemberî ra program bîyo. He. Pênarê selamî kena, hurmet kena. Hocam, ma duayê babetî ca de qebul duayan de. Înşallah, înşallah. Duayî kena, pênarê ma tim û tim duayî kenê înşallah. Pêxember aleyhissalatu vesselam vano, êk roje gênê, do kêberê ra dekivê cinet ki, nameyê ci Reyan o. Înşallah êk ma roje gênê pêro pîya bi kêberdê Reyanî ra dekivê cinet, bi îzindê Allah înşallah. Wina kilm bi rewa vêşî derg nêbo, pênarê selamî kena, hurmet kena, duayî kena, duayî pawena. Berxudar bi, weş û war bi. Allah to ra razî bo, to dawetê ma qebul kerd, amî mîmanê ma. Înşallah rojêk ma vero ma do bernameyê derheqê dînî ser o virazê. Wexta zî ma fina meyman gênê. Weş û war bi, na saet rind qaytê xo bi. Ez qayîl a êk temaşeyê ma kenê, ma bernameyê xo ma do duaya biqedînê. Înşallah. Molla Mehmet Alî Tunç ma rê dua vano. Ma do bernameyê xwu winî kilît kerê înşallah. Kerem ke, keko Mehmet Alî. Amîn. Amîn. Elhamdulîllahî Rebbîl alemîn ve selatu ve selamu ala Resulîna Muhemmedin ve ala alîhi ve sahbîhi ecmaîn. Îlahî ya Rebbî, Îlahî ya Rebbî, Îlahî ya Rebbî. No şano Qur'ano ku waneya, mewlûdo ku waneya, îlahî, qesîde, beytê ku waneyay, selawatê ku waneyay, sewabo ci ra hasil bî. Ez sifte îbê rehê onderê ma, urnegê ma, öğretmenê ma, canê ma, cîgera ma Hezretî Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ma îbê rehê ey kenê. Ey dima, alê ci, ashabê ci, ehlê beytê ci, tabiîn, tebî tabiîn, muctehîd, mufessîr, fuqaha, şuheda, wek nazir ra bî îmana şuhadinî, ehlî îman, ehlî Îslam, ehlê Qur'anî piro rê, xasen, xususen rehê merdan de, cemaatê hazirî rê, temaşa rê, goşdara rê, ma hediye kenê, hîbe kenê, ya Rebbî ti rihê ci na xeberdar bike. Ey dima, birayê ma yê musulmanê ke depreman de, sêlan de, afatan de, awan de, û qandê oxirê îman, Îslam, Qur'anî yek şehîd bî, rihê îna pir rê ci ma hediye kenê, hîbe kenê, ya Rebbî ti xeberdar bikî ya Rebbel alemîn. Îlah ya Rebbî, Îlah ya Rebbî. Emelanê ma meqbûl, gunanê ma meqbûl, dûn û dinya ma memûr, tîcaretê ma teren terûn kir ya Rebbî. Ya Rebbî, derdandê ma rê derman, nêweşandê ma rê şîfa, deyndarandê ma rê eda, merdandê ma rê ti merhemet bikerê ya Rebbî. Ya Rebbî, êk ma ra duayê pawenê, çi êk nêk goştarey kenê, êk temaşe kenê, ma ra duayê pawenê, çi mirad û cînanê xeyrî esto se, qandê xatirê nî hîrê mengekan, Receb, Şeban, Remezan, ti bi cîna dê ya Rebbî. Ya Rebbî, ti ma û qeç û kufletê ma, no axir zaman de, no son zaman de, şerrê şeytana, zulmê zalima, hesedê hesedçîya, fisqê fasika, mukrê mukra, kufrê kafira ti muhefeze bikerî ya Rebbî. Ya Rebbî, ti ma û qeç û kufletê ma, dewleta ma, mileta ma, memleketê ma, alema Îslamî, bela û tofan û afata, sêla, pêla, qurna, her türlü nêweşî, zerrî tevera ti muhefeze bikerî ya Rebbî. Ya Rebbî, ti ma û qeç û kufletê ma, êk raya Allahî, şopa pêxember û al û yarê ci, Hezretî Ebubekir, Umer, Osman, Elî ve Qur'anî ra êk şinê ti boka ma îna ra bikerî ya Rebbî. Ya Rebbî, ti ma û qeç û kufletê ma rê, ya Rebbî, roj panc wextî nimaz kerdiş, menga rojeyî roje tepiştiş, şertê îman, Îslam, Qur'an bi ca ardiş, ti şîrin û şenik bikerê. Ti şeytanê ma zeîf bikerê. Îmanê ma quwetî bikerê. Barok ma nêşenê vegî ti barî barê ma nêkerê ya Rebbî. Ya Rebbî, ti efkar ê, efkar ê, efkar ê. Ti ma û cemaatê hazir û îna wayê temaşan û merdanê ma ef û mexfiret bikerê. Ya cîna cennet emrîyan û embazê pêxemberan bikerê ya Rebbel alemîn. Ya Rebbî, umrê ma mendo, bikerê ya Rebbel alemîn. Ya Rebbî, ya Rebbî, ya Rebbî. Ti serrafê qelban ê, hemû çî pey zanê. Ço zerrîya ma ra, qelbê ma ra, birew ti heqê ma de xeyr bikerê. Ve ço ku heqê ma de xeyr bikerê, ma pa razî bikerê ya Rebbî. Ya Rebbî, ço to rê weş û şin, ti ma weş û şin. Ço to rê pîs û ar, tu ma rê pîs û ar bikerê. Ço ma to ra pawenê ma naîl, ve ço ma to ra tu boka ma emîn bikerê ya Rebbel alemîn. Amîn, amîn. Ti ma û pîyê ma pîya kal û pîr bike, ca cina cennet bikerê ya Rebbel alemîn. Îlahî ya Rebbî, rîdê erdî kotî musluman muwehîd esto se, ok yeno ma aqil, ok nîno ma aqil, ok yeno ma ziwan, ok nîno ma ziwan, ok teng û tarî do, ti vejê roşn û herayî ya Rebbel alemîn. Ti vejê roşn û herayî ya Rebbel alemîn. Îttifaqê muslumanan jû kerê, îxtilaf gawran mîyan kerê ya Rebbel alemîn. Ebû Cehîlî pêxemberê ma rê senî bîr aşena, bîr aşena, bukna piro se, Ebû Cehîlê nê zamanî jî, muslumananê nê zamanî rê bîr aşena, bîr aşena, boka bi xwu pirognê ya Rebbel alemîn. Îlahî ya Rebbî, Îlahî ya Rebbî, we'do ku ma merdê son nefes kelîma şehade, kelîma tewhîd anê, bêro ma pêro pîya vajî înşallah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ya Rebbî, êk son nefes de sekrat de, kelîma şehadet, kelîma tewhîdî anê û rihê xwu teslîmê rihistînî kenê, ti ma û merdanê ma, cemaatê hazirî, goşdaran, temaşan jî îna ra bikerê ya Rebbî. Ya Rebbî, ma merdî, ma kerdî mezel, Munker Nekîr ame ma ser se, va Rebbê to kam o, pêxemberê to kam o, dînê to çi yo, qibleyê to kot o, wa û bira to jî kam ê? Nê sorî sualî wexto ma ra pers kerdî se, êk vanê Rebbê min Allah û Xaliqê tamamê çîyan o, pêxemberê mi Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peynîya tamamê pêxemberan o. Dînê mi Îslam, kitabê mi Qur'an, qibleyê mi Kabe û cinî û camêrdê muslumanî wa û birayê min ê ekşen ney vacê cewabê xwu bidê, ti ma û merdanê ma, cemaatê hazirî, goşdaran, temaşayî îna ra bikerê ya Rebbel alemîn. Ya Rebbî, roja mehşerî, roj hendê bejnê bena nezdî, beynê her kesî girêno, ti ma û merdanê ma ê ke temaşe kenê, goşdarey kenê, bin bayraq û sancaq û şemsîya pêxember eleyhîsselatu wesselam bin heşr û neşr bikerê ya Rebbel alemîn. Êk awa zemzem û kewser û dest û tasa pêxember ra şimê ti boka îna ra bikerê ya Rebbel alemîn. Wexta o xeyr û şer ser gêno, o ku xeyr û hesenê zî kira gêno, ti boka îna ra bikerê ya Rebbel alemîn. Êk Sirat Köprüsî zey brûska virenê qarşî, cennet û cemalullahê to a muşerref benê, ti ma û merdanê ma û cemaeto ku dîne keno, temaşe keno, goşdarey keno, ti îna ra bikerê ya Rebbel alemîn. Ya Rebbî, nê Qur'anê ma, nê qiraatê ma, wendena ma, duayê ma, qandê xasan, nasan, Xizir û Xoca, Elîyan, welîyan, hîsanê çimanê sadiqan, qulêk ba to qedr û qîmet dîyan, ti qebul bikirê ya Rebbil Alemîn. Amîn, amîn. Bi înatî sirrî sûretîl Fatîha. Hocam, saetê to weş bo, Allah to ra razî bo. Înşallah buna peynî zî vaj. Hocam, Allah to ra razî bo. Ma pê, hocam, lewna şima pêrin dest de. Temaşewanê ma yê erciyayey, ma amey peynîyê weşanê Ganî Zindî, ma bi namedê Besta Kulturî ya Sûreyî şima rê spas kenê. Allah şima ra razî bo, bimanê weşey û rindey ma. Heta bernameyêndo bîn rind qaytey xwu bê, na saet xatir de şima.